Edebiyat tarihine ilk roman olarak adını yazdıran Don Kişot, akli yetileri çok yerinde olmayan bir asilzadenin maceralarını anlatır. Şövalye hikayelerini okumayı çok seven Lamançalı adam, okuduğu kitaplardaki kahramanlara özenerek bir gün yollara düşer. Amacı dünyaya adalet dağıtmak ve sevdiği kadına aşkını ispat etmektir. Yolda birçok macera yaşar. Bu maceraların en ünlüsü ise kitabı okumayan herkes tarafından bilinen yel değirmenlerine saldırdığı andır. Peki Don Kişot neden bu kadar ünlü olmuştur? Veya neden ve nasıl Avrupa'da İncil'den sonra en fazla basım sayısına ulaşmış kitap haline gelmiştir? Bugünkü video ile bu ve benzeri sorulara kısmen cevap aramayı hedefliyorum. Ancak başlamadan önce videonun altına konuyu ne yönde genişletmem ile ilgili yazarsanız bana gerçekten çok yardımınız dokunur. Konumuza dönecek olursak, Don Kişot öncelikle yazarı Cervantes tarafından şövalye romanslarını eleştirmek ve gerçek dışılığını göstermek amacıyla kaleme alınmıştır. Don Kişot'un akli yetilerinin zayıf olması yazar tarafından yapılan bunlara sadece akıl sağlığı yerinde olmayan kişiler inanır vurgusunu yapmak amaçlıdır. Bu konuyu önceki videoda geniş şekilde konuştuğum için burada tekrar dönmüyorum. Dediğim gibi roman temelde akıl sağlığı yerinde olmayan birinin başına gelen komik olayları anlatır. Ancak eserin tarih boyunca yarattığı etkinin arkasında bu mizahi yapısı yatmaz. İnsanlık için bu kitabı bu kadar değerli hale getiren, insanlığın ilk defa bir edebi eserde insan ruhuna dair bir şeyler duyuyor olmasıdır. Çünkü önceki dönem eserleri olay bazlı ve içindeki karakterler tanrısal veya yarı tanrısaldır. Don Kişot bu dünya üzerinde sadece insana özgü olan bir özelliği taşır. Bu idealizmdir. Kitabın hemen başında karakterin olağan yaşamı ile ilgili bilgi sahibi oluruz. Buradan asilzademizin çok şaşalı olmamakla beraber dönem şartlarına göre iyi bir yaşantısının olduğunu görürüz. Fakat o bu rahat yaşantısına karşılık okuduğu kitaplara özenerek dünyaya adalet dağıtmak isteyecek. Yani gezici şövalye olmak isteyecektir. Şövalyelik Avrupa'da kavimler göçünün başlamasından itibaren 300 yıl boyunca hakim olmuş olan bir kurumdur. İlk döneminde şövalyeler başıboş hareketleri, kanun tanınmazlıkları ile halk üzerinde korku salarlar aslında. Ancak bir süre sonra Haçlı seferlerinin de etkisiyle toplumda oluşan dindar eğilime paralel olarak dindar ve soylu bir kümleye bürünürler. Yani şövalyeler hukukun hakim kılınmadığı zamanlarda kendilerini adalet dağıtıcısı olarak görmüşlerdir. İşte şövalye hikayeleri de bu ikinci dönem şövalyeliğinin abartılmış halidir ve edebi olarak selefi tür olan mitlerin etkisini yoğun olarak taşır. Mitler tanrıların mücadelelerini anlatırken şövalyeler de benzer şekilde kusursuz bir karaktere sahiptir. Yani bir nevi yarı tanrıdır. İnsan görünümlü olarak toplumda haksızlığa karşı savaşırken bu bazen malı elinden haksız şekilde alınmış bir çiftçi veya dul bir kadındır. Bir taraftan da mitlerdekine benzer şekilde büyücüler veya devlerle çarpışırlar. İşte Don Kişot karakteri kitabın başında anlatılan rahat yaşamını bırakarak kendini böylesi bir maceraya atacaktır. Kendine okuduğu kitapların temelinde bir değerler kümesi ve hayali bir dünya yaratır. Örneğin normal bir köylü kızını güzel bir bakireye çevirir. Çünkü bir şövalye ancak soylu bir kadına hizmet eder. Açık havada yatmak zorunda kaldığı zaman bunu bir şövalye davranışı olarak betimler. Veya işlerin ters gitmesi ancak büyücülerin suçudur. Burada karakterle insan doğasına dair anlatılan idealleri uğruna insanlığın birincil ihtiyaçlarını terk edebileceğine dairdir. Don Kişot içinde kendini mutlu hissettiği bir dünya yaratır ve bunu yaşamak amacıyla harekete geçer. Motivasyonu güdüsel değil içseldir. Bu doğada yaşayan herhangi bir canlıdan beklenemeyecek bir davranıştır. Buna karşılık kitaptan öğrendiğimiz bir diğer şey ise sadece idealizmin başarı kazanmaya yetmeyeceğine dairdir. Bunu ise şövalyenin silahdarı Sancho üzerinden görürüz. Çünkü karakterimizin idealizminin sonuçları genelde silahdarın omuzlarına kalır. Sancho realist bir doğaya sahiptir ve durumları oldukları gibi görür. Ustası yel değirmenlerini dev olarak görürken o adamı gerçeğe karşı uyaracaktır. Mutluluğu basit ihtiyaçlarının tesadüfi olarak karşılanmasıdır. Dolu bir karın, kolay seyahat ve uyumak için konforlu bir alan. Don Kişot'tan farklı olarak fiziki limitlerini bilir. Örneğin etrafları sarıldığında Sancho 20 kişilik bir grup ile baş edemeyeceklerini söylerken Don Kişot kendi değerini 100 kişi olarak belirler. Ancak sonunda yenilirler. Cervantes şövalye romanlarındaki idealizmi tümüyle desteklemez. Fakat ufak dozajlarının kullanımının ilham verici olduğundan ve ateşleyici etkisinden bahseder karakteriyle. Don Kişot'un idealizmi seyahatlerini başlatır ancak Sancho'nun realizmi bu seyahatin devam etmesine olanak sağlar.
Ana mesaj insanın akıl ve ruhu ile beraber hareket etmesine dairdir. Toparlayacak olursak, Don Quixote edebiyat tarihinde ilk roman olarak kabul edilir. Temelde akli dengesi yerinde olmayan bir adamın şövalyeliğe özenmesi ve bu çerçevede başından geçen komik olaylar anlatılır. Ancak kitaba değerini veren bu mizahi yapısı değildir. Don Quixote ile beraber edebiyatta ilk defa insan ve insan ruhuna ait bir tema anlatılır. Bu idealizmdir. Yani insanın içsel bir motivasyon ile güdüsel eğilimlerini ikinci plana atarak hayallerini gerçekleştirme kabiliyetidir. Bu tip idealizm ise zaman içinde Don Quixote'culuk adı altında kendi adıyla anılan ayrı dal bir idealizmi oluşturmuştur. Böylece kahramanımız çiftlikteki rahat yaşantısını bırakarak hayalleri peşinde koşar. Bu amaçla açık havada uyur, uzun yolculuklar yapar veya fiziksel olarak zarar görür. Ancak romandan aldığımız bir diğer ders ise insanın hayallerine ulaşması için idealizmin yeterli olmadığına dairdir. Bu ise Silahtar Sancho üzerinden anlatılır. Maceraları şövalyemizin idealizmi başlatır ancak devam ettirecek olan silahtarın realizmidir. Bu konuya devam edeceğim ancak şimdilik bu kadar. İsteklerinizi lütfen videonun altına yazın. Sayfamı takip edin. Güzel günlerde görüşelim.